Тӗнчипе паллӑ Геннадий Волков этнопедагог ҫуралнӑранпа юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗнче 94 ҫул ҫитет. Сумлӑ ӑсчахӑмӑра халалласа Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ӑна Геннадий Волков академик ячӗпе хисепленекен этнопедагогикӑн наукӑпа тӗпчев институчӗ онлайн мелӗпе йӗркелерӗ. Тӗп ӗҫ-пуҫсенчен пӗри ҫавра сӗтел пулчӗ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина сюжетӗнче. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Геннадий Волков академик вӗрентӗвне вӑл никӗсленӗ йӑла-йӗркесене манӑҫа кӑлармаҫҫӗ. Ҫак ӗҫре этнопедагогикӑн наукӑпа тӗпчев институчӗн тӳпи пысӑк. Ӑна 2003-мӗш ҫулта Геннадий Никандрович хӑй уҫнӑ. Кунта тӑрӑшакансем валли аслӑ шкул паян хӑтлӑ майсем туса парать. Ҫӗнӗ пӳлӗмпе тивӗҫтерчӗҫ вӗсене. Этнопедагогика ыйтӑвӗсене сӳтсе явма ӑсчахсем, вӗрентекенсем, студентсем шӑпах ҫакӑнта пухӑнчӗҫ. Видеоҫыхӑну мелӗпе ҫавра сӗтел ӗҫне ытти тӑрӑхри ӗҫтешӗсем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Сумлӑ ентешӗмӗре нумай-нумай ҫӗршывра пӗлеҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Раҫҫейри вӑтӑра яхӑн халӑх ывӑл-хӗрне вӑл наукӑн аслӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ун ӗҫне халӗ вӗренекенӗсем тӑсаҫҫӗ. Паянхи этнопедагогика институчӗ, Волков ячӗпе хисепленекен институчӗ хӑй ӗҫне туса пыни, вӑл Геннадий Николаевичӑн ӗҫӗсене тепӗр хут пӑхса тухса ҫӗнетсе ӑна халӑх умне кӑларни, ҫав шутрах ӗнтӗ ҫак ӗҫе студентсене явӑҫтарни, паллах, пире питӗ хавхалантарать, ҫав шутрах ӗнтӗ ҫӗнӗ меслетсем, ҫӗнӗ майсем туса парать. Пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса пырать институт. Этнопедагог ҫырса хӑварнисене пухса кӗнеке кӑларма хатӗрленет. 2019-мӗш ҫултанпа пилӗк том кун ҫути курнӑ. Халӗ тепӗр иккӗшне халӑх патне ҫитерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Геннадий Никандрович Волков пире халал парса хӑварнӑ этнопедагогикӑна манмалла мар тесе. Чӑваш ачисене ӗнтӗ чӑваш йӑли-йӗркипе ӳстермелле. Паянхи кун пирӗн ӗҫре Основы духовно-нравственной культуры народов Российской Федерации вӗренӳ пособине хатӗрлетпӗр. Вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку дисциплина шкулсенче паян учеб вӗренӳ планӗсене кӗртнӗ. Ҫавӑнпа та кӗнекесем ҫук. Вӗренӳ пособийӗсем сахалтарах. Вара ҫавна эпир хамӑр ҫине илтӗмӗр ӗнтӗ, ҫавӑн пек лекци курсне хатӗрлесе ҫав кӗнекене кӑларасшӑн пуҫласа. Лайӑх япала пулсан ӗнтӗ ун ӗмӗрӗ вӑрӑм пулать, тата ӗҫлӗпӗр ку енпе. Конференцире паллаштарнӑ тӗпчев ӗҫӗсене институт сая ямӗ, статьясене электронлӑ кӑларӑмра пичетлӗҫ. Халӑх педагогикине аталантарассинче нумай ҫул тӑрӑшакансене вара Геннадий Волков ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери этнопедагогсен ассоциацийӗн медалӗпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Игорь Ульянов.